Ison amang di pesta lasiroha monon dan kamanjalo pasu-pasu rodohame ya simatua muna saluhut nak katunggane muna iman pasahaton ulus alani sadani rohanami di pesta lasirohaon helanami do boru nami anggia matutu songon akasi tua-tua namandok ganjang na urur gepe na bukuan si ganjang umur mahela nami do boru nami lobok-lobok majaka pangomoan alani yakka na manjalo kapas-pasu nago nakon marhit yakka na posituan ima penamang pendeta tung sahat situ do diakka renungan na di pasahat na si Tuhan mona alani maritu son sesada ma akaro hado pikiran dia mate mardongan mauliate suang soni musi anon na pasaton nami ulos hela ba bay may amang hela diaka ulawan diaka lasiroha iman na patandahon diaka nunga hamuna nagabe hela nami siyang marga panjaitan pasuruhan nami Tuhan muna boka umay tuaka pardalanan amardongan melihat amang permusik nami Kabe. Allah. Songonon ma boru hasyan dohot tamu najarahai senat tulang ni mohamu tuau kalau numain ba nunga simatua mu na au da Allah inak si matua mana inang. malu hamu masian juan juak kamu tarumo bihoy nang mulo di jalok ko hoy nang podang hoy nang jarak ko hoy nang wala ni nang rohamu amat kataman dulu to na waru dulu mo ala na aupe sa hurak sehat do alay unang merdeka ko nang di si madam na aso tanda nang burung ni raja Unak si tangis. aso tanda nang burung ni raja tanda mo amang anak ni raja da amang pasaton ulos suami amang permusi nami baik kamu mau ulus nambar Gabe mangkabe. Hol. Pasangat matuhong borukon helaku hot mabay horongi tu boru asiako molo tu ngadong maurang pambainan ni borukon anjuman helaku hahurangan di borukon sada marohamuna tudonok tutorua ingot janjiguna di joloni Tuhan tumaso jadi sirah moloso sidirang mihamatea di arina Julio ari para boga somi Radongo telaki siado pangi Sai diramo tituani hamuda boruku Anggiat mangato dilili adormu Pasangat matuhong borukon helaku Horas. lo ci lo